Et ma tahaks küsida, et kus see energia laval tuleb, et tavaelust tundute selline tagasihoidlik inimene, et kui laval lööta niimoodi särama, et kus see tuleb? Noh, eks inimestel ongi mitu poolust ka minul, nii et juu siis on veel avalikkuse ees avastamata pooli. Aga kas see on olnud üks unistustest ka, et minna lavale ja laulda? Ei, kindlasti mitte. Nii et siia kutse, siia saatesse tuli suure üllatusena? Ikka. Täiesti üllatusena ja mõtlesin tükka aega, aga ma ei kahetse üldse. Siin on niivõrd toredad inimesed ja meil on niivõrd tubli meeskond siin ja nii TV3 kui ruudu näol ja meie kõik, kes me võistleme, et tegelikult noh, fantastiline. Mul on väga hea meel, et ma siia sattusin. Aga kust selline idee tuli, et neid kleite hakata ümber tegema neid? Sest on küll palju vist räägitud, aga jah, kas mingi sõbranna pakkus välja või kõigi tuttavatest või see oli täitsa enda mõte? Ei, ma mõtlesin, et mul on lihtsalt ilusad kleidid, millega ma olen käinud nii Euroopas kui siin presidendi vastuvõtul ja miks mitte neid siis uuesti kasutada. Et ma olen ise nende kleitidega rahul ja sellepärast tahaks kasutada veel. Aga kuidas teie kolleegid suhtuvad sellesse, et te sellises saates kaasa lööte? Väga tunnustavalt ja kuidagi niisugune meeldiv küünarnuki tunne on ja kõik soovivad edu. Et mõnikord on nii, et kui on vaja tööst rääkida, siis nad räägivad laulu saates hoopis. Esmaspäevane päev kulub muljetamisele. Just, et vahel niimoodi on, aga praegu on kulunud terve nädal. Aga kas nad annavad hääli ka? Ma ei oska ju seda öelda. Aga nad loomulikult ütlevad, et nad helistavad, aga ma ei oska seda öelda ja noh, mis seal ikka, see on ju iga ühe südametunnistuses. Aga olete siit mõne endale sellise tuttava ka saanud, kelle hakkate pärast saadet ka suhtlema? Ma arvan küll, ma arvan, et me kõik suhtleme pärast saadet ka. Ja. No selge, suur aitäh! Tänan küsimast! Palun!